sahabat Tashifa, jika batuk di tempat umum seperti tadi, jangan ya. Sini, aku tunjukin cara etika batuk yang benar. Tutup mulut dan hidung dengan lengan bagian atas saat batuk. Gunakan masker untuk menutupi hidung dan mulut saat batuk. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu saat batuk. Jangan lupa buang tisu bekas batuk di tempat sampah infeksius. Lakukan kebersihan tangan dengan 6 langkah cuci tangan. Buang ludah atau dahak pada tempatnya. Lalu siram dengan air mengalir. Batuk dan bersin itu manusiawi, tapi etika batuk merupakan bentuk peduli. Jangan lupa terapkan ya. Dah.